Lôn harab that-that nibak peumeurintah Aceh, khusus PLT Gubernur Pak Nova, neucok ulama pihak daripada MPTT dan nyang kon MPTT neupeuduek sigoe. Neumita silah pat punca jeuet salah MPTT dan pat punca nyang MPTT anggab salah nyang kon MPTT. Neupeuduek sigoe dua blah pihak ulama nyan, bék ka mamat boh meutai kantô. Watée ka toe nyan kacok kamoe, kamita ulama. Kajak rata dayah, ipiléh lôn, yutop lôn, pap leumo peumeurintah han jadah paléh. Di keutika ka meunang kah lagée nyoe hana kapeumeu'en keu ulama. Kanonton mantong bak video, kiban karu ulama sama-sama ulama akan paké. Pap ma kah peumeurintah paléh. Ikei han kuteunak MPTT, han kuteunak nyang kon MPTT, nyang kuteunak peumeurintah haram jadah nyan. Di tika karu umat kalon mantong, watée ka peumiléhan mita ulama. Jak bak Abu Murad, jak nyang kon bak Abu Amran. Piléh lom Abu, piléh lom Abu. Pap ma keu peumeurintah paléh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pembahasan tanyoe nibak malam nyang berbahagia nyoe terhadap yaitu nyang riôh barosa nyang di Abdya di antara MPTT dan nyang kon MPTT. Nyan ban. Jadi, na padub droe rakan-rakan ulôn tuan nyang jitanyong pakon hai Teungku peunyeubab jih jeuet karu di antara, nya, deungon MPTT nyang kon MPTT. Nyoe ci neudeungoe Teungku. Meunyoe peundapat ulôn tuan, pakon peunyeubab karu nyan, nyan salah peumeurintah Aceh. Tok, yaitu PLT dan yaitu DPR, ubena DPR dum mandum inan. Peue jeuet alasan ulôn tuan nyang salah PLT peumeurintah Aceh? Di keutika bahwa teujadi amphon karu nyang di Krot Raya, pakon PLT buah gubunur Aceh ataupun bupati Teungku di Aceh Selatan teuseubut diam saja? Pakon hana meurespon? Nyan, maka jih lôn peugah peunyeubab salah jih kareuna peumeurintah Aceh. Nyan. Lheueh nyan teujadian lom di Aceh Timu. Lheueh nyan nyang leubeh beusa lom teujadian keusiruan, yaitu di Abdya. Nyan seubeuna jih hai Teungku, di Abdya nyan peunyeubab jih nyan cit keuh nyan kareuna peumeurintah. Nyan, ban peurintah lempap dalée peuki proyek nyang karu teuhadab umat Aceh sama-sama Aceh nyan pakon diam mantong peumeurintah. Teungab, lagée pukoe leumo peumeurintah. Bagi kée, peundapat kée nyan salah peumeurintah. Pakon salah peumeurintah? Kareuna dikalon mantong rakyat jih ka karu. Pap leumo peumeurintah. Nyang bui na kantô, kon bui hana kantô peumeurintah nyan. Payah teunak peumeurintah, han ék takalon lé, di keutika karu MPTT ngon kon MPTT, peumeurintah kalon teumpat koran bak HP. Ék dikalon dalam rakyat jih meumeudarah-darah. Nyan teupeue peumeurintah, nyan keuh nyan peumeurintah hana iéleumé. Pap leumo ka piléh lom taeun nyang jameun. Alah, peumeurintah geulanteue that. Lôn harab that-that nibak peumeurintah Aceh, khusus PLT Gubunur Pak Nova, neucok ulama pihak daripada MPTT dan nyang kon MPTT neupeuduek sigoe. Neumita silah pat punca jeuet salah MPTT dan pat punca nyang MPTT anggab salah nyang kon MPTT. Neupeuduek sigoe dua blah pihak ulama nyan, bék ka mamat boh meutai kantô. Watée ka toe nyan kacok kamoe, kamita ulama. Kajak rata dayah, ipiléh lôn, yutop lôn, pap leumo peumeurintah han jadah paléh. Di keutika ka meunang kah lagée nyoe hana kapeumeu'en keu ulama. Kanonton mantong bak video, kiban karu ulama sama-sama ulama akan paké. Pap ma kah peumeurintah paléh. Ikei han kuteunak MPTT, han kuteunak nyang kon MPTT, nyang kuteunak peumeurintah haram jadah nyan. Di tika karu umat kalon mantong, watée ka peumiléhan mita ulama. Jak bak Abu Murad, jak nyang kon bak Abu Amran. Piléh lom Abu, piléh lom Abu. Pap ma keu peumeurintah paléh. Icah kèe-kèe, ka minum sigoe-goe es gak beres. Ha, es gak beres nyoe ka jieb sigoe-goe. Supaya icah ulèe kah gak beres bacut. Diék darah tinggi kèe. Pap ma ku. Nyan peusan kèe bak Gubernur Aceh ataupun pemerintah-pemerintah pusat ataupun kabupaten. Kacok ulama dua boh pihak nyan, nyang MPDT dan nyang kon MPDT kapeuduek. Supaya jiteupat lé masyarakat nyoe pat salah dan nyang toh nyang salah, peu kheueh salah MPDT ataupun nyang kon salah MPDT. Jadi gara-gara nyan umat ka kacau jinoe hai ngon. Wahabi popok jaroe hai taun. Nyang gara-gara jeulaih-jeulaih riôh nyang di Abdiyah nyang rayeuk nyan, Wahabi popok jaroe mantong pap ma geuh. Kah ka kalon-kalon mantong rakyat lagèe nyan, ka kalon-kalon teungku teumeupoh sama-sama droe jih inan. Teupeugah lé salah ulôn watèe kuteumeunak, hana teumeunak lagèe nyoe ka kalon mantong pap ma geuh. Han sép Wahabi ka teunak, ka lakèe teunak droe kah. Nyan ci sigoe tapeuduek. Pemerintah, lôn harap that-that pemerintah meunan cit MPU, MPU Aceh. Neupeuteubiet saboh fatwa toh salah, bèk neukalon-kalon mantong. Eunteuk peugah lé salah kamoe teungku teunak MPU, payah MPU mantong lalè cit. Kahôi dua boh ulama pihak nyan, hai MPU meutuah. Nyoe teubak droe ulama, nyoe kon ulama ka kuteunak droe kon. Neukalon mantong, neutangak droe inan, hana neupike sapeue-sapeue pap ma keuh. Am jadah padé. Pemerintah haram jadah, MPU pih saboh teuk. Pakon neukalon mantong, gurèe-gurèe lôn inan nyang na di MPU. Neuhôi ulama dua boh pihak. Bèk neutangak mantong inan. Hai pemerintah haram jadah, hôi pap ma keuh, bèk neutangak lam kantô. Neukalon umat, neukalon ayah nyang kiban, nyang dikeue dalam masyarakat Aceh kèe paké sama-sama droe hai taun. Pap leumo kah hai. Bikin marah saya aja kamu itu. Ya, nyoe peusan lôn wabil khusus untuk yaitu PLT Gubernur. Ya, nyan neutanggapi MPDT nyan dan nyang kon MPDT neuhôi dua boh pihak, yaitu ulama MPDT dan nyang kon ulama MPDT. Neupeuduek muzakarah supaya jiteupeue lé masyarakat nyoe nyang toh salah peu keu MPDT ataukah nyang kon MPDT hai taun. Ha, ban. Mudah-mudahan bermanfaat. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.